Leitlun hmun kip ihsin in rak thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan rak ṭung hmun cio maw? Tuizan ah hin kannih unau kan rung lang thei lala ih, tuizan ih kan kom dingmi hi tufang kan Chin issue a hleice in Falam pengpi sung ih thuhla hot zet. Tuizan ih kan kom dingmi hi hriamkai khal a si lo ih, CNO, CNDF thawn pehpar awknak an nei lem lo ti sehla sual lo ding ih hriamkai a si lo tikah mipi lak ihsin mipi, mipi lak ihsin mi pakhat komnak kan nei ding ih, tuihlan ah khan voice kan rak ti suahmi kha hmel a lang lo ih, video hmaisa tla ka sim zo, an lam hi internet line a ṭhat lo tikah voice ih kha vek ih kan biak awk men hman kha an internet line a tla leuhleuh si. Amah lawngte, voice lawng cu a hmel le lang ngam lo, tuphan a si ding ti vek khan thuhla rak um ruangah, hiti vek cu thil ṭha si si lo. Thudik rori phuanmi le si si tiah tuizan cu hmel lang rori in hitin kan rung langnak a si. Amah hrang khalah ziangmaw cin cu him lonak tla um thei a si nain, a parah pakhatkhat a thleng a si ahcun zo in a parah hiti vek thil a tuah timi kha cu Chin mipi in seh, leilung tlun hmun zakip ih um mipi khal in sehla nan rak theih dingah keimah khal in ka rel duh a si. Cun himi hi a hran tein khat le khat huatawknak, khuakhat le khuakhat huatawknak suak ding ih kan tuahmi a si hrimhrim lo. Tufang Falam pengpi a hleice in Rih le Ṭio sehvel ih thuhla umdan diktak, tualsung hmunram sung ih a cangmi diktak relkhawmnak kan neihmi si timi kha a hmaisa ka run rel duh a si. Ih cuti a si le cu thusuhawknak hran ciamco nei loin tuah hin an thuhla umdan diktak in run sim ding ih cumi sungte ah khan a lakah thusuh ṭulmi tete a um khal a si le suhawknak kan nei ding a si. Ih hiti vekin caan in pe ih ka lung a awi zet ih kan mipi in leilung tlun hmun zakip ih um siseh, ram sung um seh, kan mipi in thudik kan theih fiang theinak dingah tiin caan in peknak parah ka lung awi zet ih tuihlan ah khatlam A side, B side in thuhla hi um ko ih annih B side lam kha cu nan ti suak thluh zo ih kannih A side lam hi ṭha tein kan ngui ih kan ṭong tam duh lo men sawn ruangah a si timi tla ka run rel duh. Tuizan ah hin a tawpkhawk dinhmun a thlen thlang ruangah A side lam dinhmun hi kan run ṭong venak a si timi ka run rel duh a si. Zaangfah tein tufang nan dinhmun ziangmaw cin nan thuhla umdan te hi in run hlawm dingah hmaisa ka lo sawm si. Ka lungawi si. Tu dinhmun ah kei ka dinhmun hi khualal ṭuan lai ka si. Khawthlir khua khualal ka si ih, media ah hi Chin Net lo kawm thei ding tlan tikcu caan ṭha Pathian in pe ih, ka lungawi nasa. Tulai kan boruak hi a ṭha lem lo ih, khuakhat le khuakhat in epnak le in ernak, in thliardannak a natsat tuk ruangah Khawthlir khua hin harsatnak tamtak kan tong a si. Cuih harsatnak kan tonmi cu a tak rori ih a tuartu le a teptu ka si ruangah, Chin Net lam hi ka lo pehtlaihnak a si ih, tunah kan khua dinhmun harsatnak lam cu lo ruahnak ka nei mei ding ih, a lakah thusuh ṭul a um a si le suhnak khal in sut thei ih, kan san thei tawk kan in sang ding ih, cun mipi ih in theih hmaisat ding ih ka rel duh cu hivek interview nak ah tuihlan khalah rak tuah dahmi kan si lo ih, mi hmai ih thurel tammi tla kan si lo, ṭongkam thiammi tla kan si lo ih, thu tla a mawi zawng ih rel thiammi kan si lo ti kha mipi in in theihsak ka duh. Kei hi khualal ka rak ṭuannak hi ralkap ih kan ram aana in tin hnu ih a kum hnihnak ihsin khualal ka rak ṭuan ih tuini thleng ka rak ṭuan a si. Kannih khualal kan ṭuan dan hi khua mipi ih duhhrilnak le ih vote thlak ih a tlingtu tu in lal kan ṭuan a si, khualal kan ṭuan a si ti kha, sinak lam theihter phah ah ka run in theihter duh a si. Ṭongkam hi kan thiam lo ih ka rel ṭan mai ding ih a lakah in suh duh a um si le in sut phah ih kan in sang ding ih, a ngaitu khal in ṭha takin in rak ngaithlak sak uh la, ṭongkam thiammi ka si lo ih thupeh hel ka thiam lo bawk i, a mawi zawng i thurel khal ka thiam lo i, a diknak vek lawng i thurel thiammi ka si ti kha ka run theiter duh bawk si. Tulai kan dinhmun ka run rel ding. Ralkap in thuneihnak an lak hnu in pengtin in pawlkom hriamkai an din i, cui pengtin pawlkom hriamkai an din cun kannih Falam i peng neitu CNO, CNDF tiin i CNO khal in hriamkai pawl an run din ve si. Cui CNO, CNDF i pawl an run din tikah kannih Khawthlir khua hi Falam roadpi zinpi i palmi khua kan si tikah Rih le Ṭio tel lo cun khua inn a ing si, a inn ludawng i tam bik khua kan si. Cunah CNO, CNDF hi hin anmah CNO, CNDF an run din ve tikah anmah dinpi le thlawp ding in sawmnak in nei i thurelpinak tla khawtlang in in nei a si. Cumi in neih tikah khua nupa kan neihmi pi le pu, nu le pa pawl in thu ṭha tak i an ruah tikah, a si ngai. SAC ralkap sual thlutu dingin kan Falam pengpi sungah hriamkai CNO, CNDF hi timi hi a din a ṭha e, hihi kan thlawp a ṭul a si, tiin thu ngaihtuahnak, thufim tak ngaihtuahnak nei in CNO, CNDF hi Khawthlir khua in kan rak thlawp a si. Aw, khami te ah khan pakhat te ka vun lo hnaihnok duak ke. Khami Khawthlir in CNO, CNDF nan rak thlawp kha, cumi lai ah CDF Hualngo timi a rak ding zo maw? A rak ding hrih lo. A ding hrih lo. Aw, aw. Aw, cumi te kha ka lo sut duhmi si, ka lungawi na run sim peh thei aw. Cumi hnu rei lo ah HPO CDF Hualngo ram timi hi a rong ding ve a si. Cucu CADC san lai i rak um khawm lai ah si. Rong ding ve i Pupuite phuai in Lomzual le pawl hohanak in kanmah Khawthlir khua rori ah keimai hnenah siyungyi tla in dil i kan on. A khua khal in kan siyungyi pi i thurelpinak khal in nei. Cumi i thu ka suh tik khalah i nannih CDF Hualngo ram pawl hi kanmah khua Khawthlir hi nanmah lo thlawp dingin in sawm tinak ma si tiin thu ka rak sut. Lomzual in in sang. Pu Lomzual in, aw si, kan lo sawm a si. Kanmah kan peng, kan area sungah in zom lotu khua nanmah nan si tikah CADC ah kan hrangah in relfiah a har tuk ruangah in zom dingin kan lo sawm in ti. Kan khua mipi tam tak kan kim cumi ah. Cunah kei in hitihin ka ti, khuatlang hruaitu bik in tihin ka sang. A ziang le kha le kan lo zom thei lo ding. A rak ding hmaisatu CNO, CNDF kan zom zo ruangah Falam pengpi neitu an si vekin kan rak zom zo ruangah kannih cu kan son thei lo i kan lo zom thei lo ding CNO, CNDF hi kan dinpi zo ruangah tiin ka rak sang si. Cun tikcu a rong rei i tikcu rong feh vivo i CDF Hualngo ram pawl cun Rih khuahlun ah tla ket an nei, Rih ah tla ket an nei, Ṭio ah tla ket an nei, an ron nei so vivo i kanmah khuasung parah hin lungkim lonak an nei ma si aw si ding ti ding khop hin an vah vei cang le an tlanlen caan ah hin an umdan hi kan parah an lungawi lo a si ti ding awm hin kan rak ngaih bel deuh ha kan thei a si. Cun tikcu rong her i rong feh vivo i CNA hohanak thawn Rih le Ṭio sakhan an ron la a si. An ron lak, an ron la i cumi an lak hnu Cun an ṭongkam hi a mawi lo ih, CNO, CNDF gate hmaiah tla an gate ban tla an sahsak ih, cun lo kal rawh uh, in kap ang uh tla an ti an gate hmaiah, asinain CNO, CNDF ralkap pawl cu Falam pengpi a neitu le pa bik dinhmun a din vekin fate ṭongkam ngai poimawh loin tuni tiangah kut thlak lo le ṭongkam in el lo le kut in thlak loin tuni tiang an um a si. Cucu kan khua CNO, CNDF sakhan ih an ṭongkam an rak hman dan. Cun Rih sakhan le Ṭio sakhan an lak hlanah hin Pu Puite khal siseh, an ralkap dang khal siseh, Khawthlir khua sungah hin an rawvak vei ih an rilrawn le rawl khal an hlam, a pe lo khal kan um cuang lo. An tihal le tidai khal an hlam, pe lo khal kan um cuang lo. Ṭongkam khalin an huat thu kan rel lo. Kut thawh khalin anmah lam zohman ti lungawi lo kan um hrih lo a si. Cucu Khawthlir kan rak feh dan kan dinhmun a si. Cumi a rong feh vivo ih an khuahlun gate ah kan parah lungawi lonak an neih ruangah maw, ziang ruangah ha a si? Anmah rori khal suh ding a um ih kom ding khal an um. Tunah khal dam lai kawh theih an si. Asinain in komnak ah annih va kawh kher kha ṭul lo. A finfiah duh cun an finfiah thei. Cucu kan khuami le sa rori kut in thlaksak a si. Cumi kut in thlaksakmi pawl cu Ruat Muan, Hrang Lian Kap ih fa, Than Bang thawi an fa, Ruat Muan, tlangval Ruat Muan, Pu Ṭha Bil Thang, kum 60 mi, Thiang Za Lan, a pa Bel Sang, a nu Cawi Mawi, cucu khal kut an thlak. Pu Eng Hruai, a pa Con Dai Lo, a nu Biak Kung, Pu Sui Than Tluang, a pa Hrang Her Kap, a nu Ṭha Muan, Lal Ṭan Hlu, a nu Biak Kim, a pa Ngun Nei Sum, Zokhawthar ih nikum lam ih an rak thlakmi a ha tla an thongbalmi kha kanmah kan khua rori, a nu le pa khal kan khua rori an si. Cuang pawl cu kut in rak thlaksak ih an kut thlaknak san hi kan sui cian tikah kut thlaknak tlak lo, velhvuaknak tlak lo hlir ih kut an thlakmi a si. Cucu a ṭhen cu thi hnai khal an suah a si. Cu tiangtiang ih kut in thlak hmanah Khawthlir khua hin media ah siseh, anmah bulpak ah siseh, anmah hriamkai ah siseh, buainak pakhat hman kan tuah lo ih Khawthlir khuatlang khal in complain khal kan thehlut lo, ziang thu hman nei lo in tu tiang hi kan nguipi in kan insup, kan tuar a si. Ziang ruangah tile HPO hi CDF Hualngoram pawl hi kan hua lo. An ralkap khal kan rualpi, an hruaitu khal kan u le kan nu le kan pa vek rori an si. Sung le kua hlir kan si, kan tlawngkaipi tla an si, kan khua inn le hnen tla an si, hmel thei aw hlir, hmin khal ih in ko thei hlir. Siatni ṭhatni khalah in ṭahpi le in lungawipi hlir kan si. Tu tiangah an lakah buainak duh loin tu tiangah cuvek kut kan tuar khalah zianghman khuatlang hin media khalah nan thei hrih lo ding ih Khawthlir khua in an parah buainak kan tuah khal, ṭongkam khal nan thei hrih lo ding. Cu tiangin kan rak ngui a si. Cun caan a rong rei ih a rong feh zel ih Khawthlir khua hin Ṭio Phaizin fehnak, Sesi, Bulfek, Khuangleng, Lianpui, Leisenzo kainak, lamzinpi, phaizinpi, leilet zinpi, zin normi kan NLD san lai ah kan dil ih kan hmu. Cui zinpi cu kum tin tuah a ṭul, sam a ṭul, hawk in a tuah sia, zin a min nor ih tuah ṭhat ringring a rak ṭul si. Curuangah sumdawng pawl in kuva rah tla, bung le rua tla ei cop tla, bungraw phurhnak ah mawṭaw, sebing khal, sikat khal, four lane khal, pick up khal, Mizoram khal an rol tlan luhnak ah an hmang nasa a si. Cunah khawtlang in CNO, CNDF kan be hmaisa i hi lamzin hi kum tin a ram neitu in kan thuam i kan tuah ṭhat zel a ṭul ruangah gate kan tuah ding i mawṭaw a ratu pohpoh mawṭaw pakhat ah an phurh dan i zirin 5000, 10000 kan rak dil ding i a lamzin tuahnak ah kan hmang ding tiin kan sim thei si. Cumi kan sim theih hnun, aw, tuah uh, tuah uh, nan khua, nanmah nan khua, nan in uksuh dan le nan in kaihhruai dan cu kan lo ṭawmpi si a ṭha e, in ti CNO, CNDF in. Aw, cumi kha malten ka vun lo sut ta ke, khatawk zawn te kha. Cui zin tuahnak hrang liau liau i nan rak bur nan rak khonmi kan ti mei ding i aw, khami kha CNO, CNDF lam in in hlawm ve uh, in pe ve uh tin te an lo nan tangka khonmi ti vek, an lo laksak ti vek a um dah maw? Um lam lam lo, a theih hman in theih, a theih lawng in theihpi, a kil khal in kilpi lo, ziang hman in tuahpi lo. Fangkhat khal nga mu khal a nga hi an ei lo hrimhrim si, CNO, CNDF in. Khuasung khuatlang fan ah a lut i kum tin JCB kan sor i nuaih 100, nuaih 70 ti hmang in kan nor ringring a si. Tuikum khalah nazi 70 le ti kan nor. Cui kan nornak JCB neitu khal Zokhawthar VC paita a si. Cuti rori in zin kan tuah. Cucu cumi gate khal Pu Puite i phuai in Ṭio lam in pick up in an hong so i gate zan ah mawṭaw i an feh lan kan phan ruangah cabi kan lock. Cabi an hawl i an hmuh lo tikah midang sut tam lo in gate cabi khal an mai power in in rak sut siat sak a si, Pu Puite ho in. Cumi an sut siat ṭum khalah Pu Puite thawn hmaton rori in keimah hi thukam kan in el aw nasa i amah cun thih na duh maw in ti i a pistol tla a tham nasa, cutiang khop in in rak vo nasa a si. Ziang ruangah tile khuatlang hruaitu pakhat ka si vekin kan khua in kaihhruainak dan, kan khua gate in sut siat sak ruang i va le i an hnen i thil umzia va suttu ka si ruangah a si. Ziang ruangah tile kan khua kan in humhalhnak le kan lamzin a si tikah Pu Puite hnen i ka ṭongkammi cu hi lamzin hi Khawthlir khua in kan enkawl lo le kan kum tin kan tuah lo a si ahcun nanmah khal in nan zawh thei lo ding, Khawthlir khua khal in zawh thei lo ding i sumdawng khal in zawh thei lo ding. Zinsak le zinthlang hi hrampi a sih na sih kalh thluh ding, lei a min thluh ding i baih tak ngial khal a feh thei lo ding. Cu ruangah hi zin ah hin a ram neitu Khawthlir khua hin thu kan nei i kan en khal kan enkawl a si. Kan enkawl i ruang i feh thei ho kho nan si ti tiang in ka ṭong. Ṭongkam cu kan in el i upa lungfim an si i kannih nauhak sawn kan si vekin kut thawh le in tibuai lo tein ṭongkam in elnak tawh cun duh tawk in kan in el hnuah in fehsan i cutin tikcu kan rak hmang a si. Tikcu a rong rei leh vivo i kan khua kut an thlak cun kan khua parah thinlung ṭha lo an pum a si aw ti kan ngaihtuah rero lai ah tu dinhmun kan thleng a si. Maltian khatawk zawn te kha tui dinhmun na vun rel hlanah ka lo sut bet thei maw? Tui Aw, sut bet thei e. Mino tete pawl siseh, kum upa tiang rori kut an thlak kha a ruang hi ziang ruangah ha a si ke? Anmah cun reason thu um loin kut kan thlak lo ti vek kha ṭong thei an si ruangah nan mai lam in te theihnak nan nei maw? Cun a si lo le an mai lam in te cu ruangah kut kan lo thlaknak a si ti tal in te simnak an nei maw? Ziang ruang bik ha si ke kha ti kut an thlaknak? Pu Ṭha Bil Thang tla cu amah rori kha suh ding kum 60 pa a si. Kohhran hruaitu tla an si, thuphan khal an per lo ding. A duhduh in phone call khal in a suh theih ding. Phai an feh i khuadar gate i an tuah kha nazi 6 ah gate phiat theih nawn lo an ti. Asinain hnaṭuan ti na fam cu gate an kha nazi 6 ciah ciah an hon khelh lo i, phai si an hong tlung kha nazi 6 ah gate an hon khelh lo deuh i, minit 10, minit 15 hrawng in gate kan khelh lo an ti. Cumi i an dil i, an on siang lo kha mi ṭongkam in el men i kutthlak an si. A kutthlaktu ralkap tiang khal kan thei thluh. Hiang hi kan khua inn hnen le mah rualpi le midang zohman an um lo tikah kan in thei thluh. Annih tla in thei lituk. Ka pian ka murnak tiangin in thei. Ka sinak ka tlawng phun tiangin, ka mizia tiangin in thei. Cu tlukin kannih khal in kan thei ve si. Cuang kha cu a fapa nauta bik rual tluk fangin si kutthlak. Cuti vekin kut an rak thlak. Cun a ṭhen hi cu media tla rong lang zo i, Laltlanhlu cu, Zokhawthar ta kha cu nan thei, media khal nan thei. Ruatmuan khal a ṭiau feh, zu an rak in ve khal a si ding, Ruatmuan le kan tlangval cu. Ṭuang kha cu zu in ruangah mi huat thu rel lo hin minung hin right kan nei. Zawi par hmanah dan lo i kutthlak theinak kan nei lo hrimhrim. Si, si, si. Cuang kha cu kut an rak thlak. Pu Eng Hruai khal kut an thlak, an thlaknak san khal tuiṭum nai ah si an thlak. Gate ah ding aw an ti a thei lo i a tlan lan i, cumi a tlan lan hnu ah an dawi i an hong velh si. Khang kha nun simnak men i cu vek kha vek ti nun sim men hai seh uhla a tawk. Kut in thlaknak le in velhawknak ding a si lo. Ziang ruangah ka ti duh ti le, mipi hriamkai an si i, mipi thlun ning tlakin le mipi rinsan ning tlakin le mipi kan hngah ning tlakin nung hai seh uh. Kan thiam lo, mipi kan thiam lo si le, in kai hai seh uhla, in hruai hai seh uhla, nun in sim hai seh uh. Cucu an mawhphurhnak ding a si. Awle, awle, ka lungawi in run sim i, a dik rori, tui ralkap in thuneihnak, rampi thuneihnak an lak pek te ah kha Shan ralkap hotu pakhat in tualsung hriamkai a hung keuh thar pawl hi ṭha tein kilkhawitu ṭha an neih lo ahcun misual damiah suamhmang mipi i torhmawh zetzet ah an hung cang ding tiah a rak sim i, khami lai ahcun an rak hua zet i, asinain tuah hin i kan hun tong rero i a poi ka ti nasa i, zozo khal in hi cu poi an ti ciomi si i, singai mipi zawnruah lainat nan um nasa, in run simmi parah ka lungawi. Ka rel sunzom mai kei. Tui lai kan dinhmun kan boruak ah kan lut mai ding i, thu a hlan thuan thu hlir ka rel si le a sau tuk ding i, Si. Ṭha lem lo ding i, tuiṭum mipi le mipi kan in ep i, Khawthlir khua i Ṭiau kan feh thei lonak Ṭiau zin, Rihkhawdar gate ti, Khawhlun gate le Rihkhawdar gate i in phihnak san bik takah hin kan lut kei. Hiti mipi le mipi kan in epnak san tak cu Kotsei gate i HPO le CDF Hualngoram pawl i CNO, CNDF ralkap an rak kham cin hnu i thu rong feh zel a si. CNO, CNDF pawl hi an hruaitu pawl thawn kan in bia i, Falam Ṭatkung an lak kha a khua, a Falam myone, a khua neitu pawl le a rak theitu pawl tam takin awngpuai tlan khan i lungawi thusimnak Pathian hnenah tlan nei i, cuvekin Khawthlir khua hin awngpuai khan bok si, Pathian hnen i lungawi thusimnak nei ding in kan beisei ve i kan ko a si. Cumi kan kawh tikah vok kan rak that i an ra i minung 150 lai an ra, 200 lai an ra si awm hmang e ralkap. Ziang ruangah ti le kan sawm i Ṭiau lamah tla HPO pawl thawn, hruaitu thawn in biak ta kan ṭul thotho i an ti. hnahnih cem in an ra a si. Cumi vok kan rak that ih kan rak hmuak tum kha Kawtsei gate ah buainak an tong, buainak kan ti kei cu. Fehlan an rak sian lo tikah an buai a si. An buai ih kannih cu kan tel ve lo ih khua ih rak umtu kan si. Hotu pawl thawn kan in bia ih a ṭha tein kan ron dil ding ih kan feh tlang ding an ti. Thei ko ding an ti, an ron dil ih an feh tlang thei lo si. Tu an feh tlang thei lo nak hnu cun kannih Khawthlir khua hin zianghman ti thei kan neih lo tikah, aw, cuti nan rong feh tlang thei lo ahcun ziang awk ti ṭha ti thei kan neih si lo, tiin ṭha tein kan ngui men a si Khawthlir khua hi. Khai Kawtsei thu khalah Khawthlir khua in buainak a hong tuah ve lo. Khawthlir khua in ziang program hman a hong nei ve lo. Mah lawngte CNO, CNDF hruaitu pawl le ralkap pawl cu Khawthlir khua ih Pathian hnen ih lungawi thu sim ih awngpuai khaan ih lungawi thu sim ih ṭawngṭai khawm ding program lawngte cu kan pelh sawn a si. Tikcu rong rei ih khati an kir tak si cun CDF Hualngo ram pawl ih HPO pawl ih kan area an ti sungah hin Khawthlir khua hi kan tel a si. An khuahmin ngan khalah kan tel. Cumi ruangah tla si kei Khawthlir khua ih ralkap sakhan rak um cia pawl hnenah CNO, CNDF in ralkap thazaang 200 hrawng lai an ron ret a si. Cumi an ret kha cu Khawthlir khua in ret au, ret hlah uh ti theinak kan nei lo, pu lei parah. Si, si, si. CNO, CNDF in anmah dinpitu kan si ih anmah thlawptu khua kan si ruangah kan ram sungah an ron ret a si mai. Kannih in rel thei kan nei, an ron ret ih kannih khal in an ret cun rukruk le buainak ziang tinkim karlak khalah kan thlamuanpi a si. Kan hna khal a ngampi si. Kan dinpimi ralkap khal an si tikah kan hua lo. A thlawp khal kan thlawp a si. Cumi an ron ret leh ve tein CNO, CNDF hi cun nan khua gate hi a siat tuk ruangah gate thar kan tuah ding tiin gate thar an tuah a si. Gate an ṭhawn ih khualuh lamah gate an tuah a si. Cumi an tuah kha ni 10 in gate kan tuah, ni 11, 12 tikhan gate an hon ṭhe, 13, ni 11 vel khan gate cu an to ṭan in ka thei. An to ṭan ih khuatlang hruaitu khal in khua inn le hnen hrangah duty pawl ṭongkam mawi loin nan thlah lo ding. Zohman aana in paisa nan khawng lo ding. Nan duh le bawm cu nan dawh thei. Cun a siang in nan lo thlak ding, a siang lo cu zohman nan aana lo ding timi hi khuatlang hruaitu upa pawl le kanmah hnen ihsi ih hotu pawl hnen ihsi ih ṭongkam thusuak a si. Cucu gate kan hon, an nan kil ih CDF Hualngo ram thlawptu lam ihsin kan nei hngal a si. Ni 16 ihsin, June ni 16 ihsin Khawthlir khua hi Ṭio feh thei lo dingin CDF Hualngo ram pawl in in kham in zin in phit a si. Ni 16, ni 17, ni 18, ni 19, ni 20, hluan khat, hluan hnih, hluan thum, hluan li, hluan nga, hluan ruk, hluan sarih. Ni 11 sung, tuini thlang, ni 11 sung in phit thlang tinak si cu. Khawthlir khua nu le pa le a khuasung cengmi pawl hin ziang ruangah in phit timi hi a san khal kan thei lo, a ngaihnak khal kan thei lo si. An gate ah buainak kan tuah lo. An ralkap kut kan thlak lo. An gate complainnak media khalah kan nei lo. Ziang ruangah Khawthlir khua hi Falam zinpi, Falam roadpi si bok si, ziang ruangah Khawthlir khua lawng Ṭio bazarnak lamzin in phit timi hi Khawthlir khua mipi in kan buaipi si tu hi. Cucu Khawthlir khua lawng a tlawm lak thlaknak san cu anmah ralkap lam in program an nei zik ih thil tuah duhmi an nei ih an phit a si le Khawthlir cin sak lam hmuahhmuah in phit a si le mipi cun zianghman phunnawi theinak kan nei lo. Khawthlir khua lo, Phunte, Thingcang, Saek, Siallam, Conghoih, Hmawngkawn, Doihkhel, Khawpisip ti pawl, Vangva ti pawl an duh tawk an rong feh i an tlang hluahhlo a si. Khawthlir khua cu kan tlang ve thei lo. Ziang ruangah hnam hi vek i in thliar hrannak a si in kan thei kannih cun. Khawthlir khua hin hnam kan thliar lo hrimhrim. Kei hi malten ka von rel ding. Ka ui nupi hi Cerput a si, Hualngo a si. Kei Tuallawt pa ka si, ka pa Tuallawt a si. Ka nu Hlawnceu a si, Halkha a si. Ka pi, ka pai nu hi Zangiat a si. Ka fate nu hi Ngawn a si. Kan innsungsang hmanah hnam thliar hran ding sungkua kan si lo. A khua khalin hnam kan thliar lo si. Khawthlir khua ah Tuallawt an um, Zangiat an um, Sawnsek an um, Ngawn an um, Hualngo an um, Zahau an um, Zangiat an um, Ngawn an um. Khawthlir khua tluk in hnam com hi an um lo. A hnam zawngin kannih kan feh lo. A ci zawngin kan feh lo. Ziang ruangah so hiti i Khawthlir khua lawng in khamnak san hi? A san le a vang tal media ah rel hai seu. Hneh hnu le Zofa Zonal sannak ka ron nei lai ding. Kannih i kan hmuh dan cu Zofa Zonal ruangah a si in kan thei. Khami zawn te ah khan maw na vung luh hlan ah tu nan khua ah khan gate a um si khawh i nan khua gate ah khan khuadang te nan rak kham ti vek a um cuang maw? Nan rak kham ruangah te an lo kham a si pang ke maw? Maw khuadang nan rak kham cuang lo nan ha? Khami te kha fiang deuh dingin. Hi ralkap an rong thlen thar hnu ah hin, gate an tuah thar hnu ah hin, kan CNO, CNDF pawl in hriamkai le hriamkai cu tarin in puh ta lo hrimhrim cu le uniform hruhmi pawl cu tarin in puh lo cu gate an phiat tlang thei lo ding, an kir ding ti thuken an nei. Cumi thu ah Pu Chuangpui tla kha a rel duh lo maimai, a duty tu rori keimah khalin ka sut. Keimah cu ka rak um lo i Pu Chuangpui kha a hmaisa a phone an check. Ziang ruangah feh tlang an siang lo, feh tlang hngal an sian lonak san? A phone sungah uniform thawn, thlalak thawn, meithal thawn a um ruangah a si. Nang hi civil mi menmen na si lo, mi pakhat na si ding, cu ruangah na feh tlang thei lo ti rak kai ding an si kha. Khang thu tla kha media ah ṭha tak i thu hi rel le khon a khuate rel thluh ding, a zik lawng rel lo ding, a taw lawng rel lo ding. Cu ruangah nan uka ṭha pa khal ka thei, Fungluai a si kha, phone out ti tiang i a rak rel ruangah ralkap pawl khan, hihi cu a si ngai tiin, hriamkai a si lo tiin, a si ngai tiin an fehter cauh a si kha. Cu lo sala Pu Chuangpui khal kha khir ding ho kho an si. Cun Thingcang mawi ah, Conghoih mawi ah ma si. Zu ka phur ah tlankim a ta maw Thingcang pa deuh ha. In duh le min man rawh u, ka ti a ka thinrim deuh. Komnak ah hi cu nan huai tuk. Minung hi maw ṭihhrut ngam hi ho kho ṭha sawn. Ṭihhrut ngam a ṭha. Tlawm ngam tla a ṭha. Dawh theitu si tla a ṭha. Mi nehnak sawn a si. Khavek khan ralkap hmaiah a rak ṭong, huaisen tak i a rak ṭong a si khalah, hriamkai, mipi ralkap pawl, ramhrang i hnaṭuantu hriamkai pawl cu a zahtlak lo hle tinak a si. An vel lo i a van nei tuk lai. Curuangah ka thu ka kel ah ka lut ding i kan khua in phih thu hi khuamipi in kan buaipi. Tu hi kan hmuh dan men cun dam lo, siava le accident nak khal siseh, cun emergency thil dam lonak khal tong sala, annih pawl hin Khawthlir khua hi thi thluh khal sala poi tinak in nei lo ma si aw ti ngaihtuahnak Khawthlir mipi thinlung ah a lut si, a um a si. A si khal a si reng a si. Himi zin in kham ni 11 sung zin in kham sungah ni 25 ni ma si Pu Pianmawi a thi. Tlangnei Thuan i fa Pianmawi a thi. Kan cipi si, kan hnampi si, tuallawt an si. Khawthlir khua cu ral in siang, ralnak, ral i lamzin feh in siansak si. Kan ral Khawthlir mi cu mi 70, 80 thi ral in kan feh. Ziang ruangah ti le Rih le Ṭio, Phunte, Thingcang, kan khuaseh hnen hi siatni ṭhatni ah mitui ka rel vek in ṭawi awm le in ṭawi awm i lawmni khalah in lungawipi i, ṭahni khalah in ṭahpi i, in lungngaini khalah in lungngaipi i, rak in tlawhpawh le rak in feh ton, in kar ton kan si. Feh in siansak, kan feh a dik reng e. In khamnak ni 10 a rei zo si lawm. Si le vai tla, ci tla, siti tla, mamawh, innsungsang mamawh tam tak kan nei. Pu Pianmawi phum thluh hnuah Ṭio ah bazar kan tum. Ke i feh rori khal in kham a si. Anmai lamzin tuahmi a si maw, an ram pal in siang lo ha. Ṭio dawr neitu in Khawthlir lei an siang lo a si lo, in siang. Kan lei, mi ṭhen cu feh sianmi tla an nei, kan lei. Sahbuan tla, cini tla, brush tla, siti tla, kan phurhmi tak ngial khal ke tah in rak ti ding i in ret kirter sal thluh si, phurh lan pakhat khal in siang lo si. Ziang ruangah hi lawmam in Khawthlir parah thinlung an pu i, ziang ruangah hi vek lawmam in Khawthlir parah hna an ṭuan timi hi kan thei duh si Khawthlir khua in. Aw, khami te kha ka vun lo sut bet ta ding i maw? Cucu bazar ding i nan feh lam cu an lo on nain thil nan vung lei thluh i nan hun phurh tikah an awih lo i nan thil kha an lo khirhter thluh tinak maw si? A hran i bazar ding i feh kan si lo i. Net a se lawk i. Aw, aw. Aw, awle, awle. Kan net hi a se lawk i na thei thei maw ṭong te? Aw, ṭong cu ka thei ho kho aw. Net a siat le hran i bazar. Um hrih, na video tla kha na duh le off sung mei aw. Na video na off sung a si le net kha malte vung zia deuh ding. Na video kha vun off sung mei aw la poi lo. Aw, khatin ngah thotho, aw, khatin. Aw, tikhan net tla zia deuh pang aw. Si, a zia deuh aw, aw. Khami zawn te kha si in run sim aw la zaangfah ten. A hranpa i bazar kan dil a si lo. Pu Pianmawi ral ding i kan feh phah ah, Ṭio ah bazar ding in kan dil mei a si. Sawn in a. Cumi ah in siansak lo si. Cun cumi Pu Pianmawi i thih ni, thi ral i kan feh ni ah khawtlang hruaitu le ṭhalai hruaitu le pastor hruai in HPO hruaitu pawl tonnak kan nei. Lamzin in phit nawn lo dingin le Ṭio bazar, Ṭio zin zawh thei dingin i hi vek i gate i in phit nawn lo dingin dilnak ṭha tein pastor thawn siseh, khawtlang hruaitu thawn siseh, ṭhalai hruaitu thawn mi fialmi kan nei i, kan fial i, an dil i, an siang cuang lo a si. Cumi ni ahcun kohhran bungrua, cement le ceiling-nak ding bungrua ti vek cu kan dil i kohhran bungrua a si ruangah kan bazar ding cin a hmin an la i kan lei dingmi a hmin report in pick up malte phur cu in siansak. Cu lawng ro. Ok, ok, si ngai. Mak nasa si, in rak thlirtu mipi lam khal in nan rak theihnak dingah ka run rel duh i, tui kan kommi hin CDF Hualngo ram pawl siatnak a rel lo i an huat thu khal a rel lo i, CDF Hualngo ram ṭhat lonak thu a relmi khal a si lo i, tui a run rel bang khan ni 10 leng lo sung zin an phit ruangah tu an kiangkap khua khuadang tla an phit a si lo i, anmah Khawthlir khua lawng rori zin an phit ruangah an harsatnak thu hihi ziang ruangah so a si timi kha a run relmi a si. Hihi online ih tlangthan ih mualpho awk le vei kha si lo. A san cu anmah in tu a run rel rori kha maw? Pastor thawn Pathian hnaṭuan thu thaw rori in an va dil nain an on cuang lo tikah mangbang aan hai zetin an um a si. Cu thiral ding men in an vung feh ih Ṭio ah an innsungsang ṭul hai ṭukṭak an leimi hman an phurtlungter siang lo ti cu vun ruat hman uhla, vun ruat hman uhla. Khami dinhmun an si tikah zoso hi an harsatnak, an tuarnak hi zoso theihpi ding. Tui a run rel bangin anmai khua in an kiangkap khua pawl zin an rak kham ti le um lo. Cun CDF Hualngo ram pawl an khua an rak kan ah an rak vel maw? Cun kut an thlak a phunphun in cheknak an rak nei ti le si cuang fawn lo. Ziang ruangah so Khawthlir khua lawng hiti ih an hrek khawng, hiti ih an khamnak timi kha an mangbang au aw a si. Himi hi mipi mangbang au aw a si. CDF Hualngo ram an thangsiatnak le an relsiatnak le an huat thu an relnak a si lo timi kha mipi lam khal in nan rak theih dingah ka rel duh. Cu betah tui kan kommi rori khal in a run relmi cu kiang le kap khawh veng hnen khat duhdawt aw derhdo te rak um, thih le hloh khalah ṭawi aw maw in ninghan riahsiatnak ṭawm awpi ringringtu an rak si cingin hiti vekin hriamkai pawl kom mipi ralkap, mipi humhimtu kan si ti awtu in mipi parah hiti vek ih cangvaihnak an tuah hi cu a poi nasa, a poi nasa si ko, ṭong ding dang khal a um lo. Khati kha mipi lam khal in kan theih dingah khami te kha ka run bet duh si. I ka lungawi zangfahten in run sim pehsak thei ke maw? Si, cumi kan mi thlahmi pawl ih ṭongkam in sim lehmi ahcun an thutawp ahcun Khawthlir khua ih CNO, CNDF ralkap pawl kha nan kirter ih nan tlunter thluh lawngah lamzin kan lo on ding in ti. Asinain hi Khawthlir khua mipi meimei hin CNO, CNDF ralkap pawl hi tlung au, cutawkah feh au, kir au ti theinak kan nei lo. Ti khal kan tum lo bawk. Kan ti ṭulnak khal kan thei lo bawk. An duh le ralkap le ralkap cu thubuai neih le ralkap le ralkap in in phisin hai seu. An thinheng si le ralkap le ralkap cu a sual tla in sual hai seu. Ziang ruangah so CNO, CNDF ralkap kan khua ih an um ruang ih Khawthlir khua ih Kio zin feh thei lo le bazar thei lo ih in phihnak san. A mipi par ih an ṭuannak san. Annih te Thingcang pawl in, Siallam pawl in, HPO an thlawp ih Khawthlir khua in kan dang cuang lo pi. HPO nan thlawp ih kan lo dang kan ti lo pi. An duh le ralkap le ralkap cu an lungawi lo le anmah te in phisin hai seu. A fa si tak. Kannih mipi hi kan tuar ve nak ning san. Thu umdan cu CNDF pawl nan khua ih check gate an tuah ruangah hitin nan khua an lo phihmi si na lang ih a va pehpar, a va sai aw lo ve tiin kei cun ka hmu ih keimai personal hmuh dan a si. Cule ramsung, Myanmar ramsung media pakhat dinhmun kan si vekin ziangmaw cin cu tontehmi le theihmi kan casiarmi tla tam tikah kan thei ve ih cuti vek ih hriamkai khat le khat an ramsung luh awk sian lo timi cu a um ko. Asinain mipi an ramsung luh awih lo timi cu a mak ka ti nasa ih Falam peng lawngah hi vek thu hi um ih a poi zet. Thuṭhimnak ah nan khua ih CNO, CNDF pawl ṭhawn thluh aw, dawi thluh aw an lo ti cu thil cang thei si tiin ka ruat lo ih mipi in hriamkai pawl kom cuti vek ih thupek theinak hi um in ka zum lo ih cumi lakah tahṭhimnak pakhat te ka vun lo ruah ding ih Lairal tlang tluan Zongte khua ah khawtlang mipi ih siannak tel loin CNA pawl tla in kem an tuah ih khawtlang mipi in an dawi thei cuang lo pi, kan duh lo an ti mengmang nain an um thotho si, CNA gate Zongte ah um ih maw? Lairal tlang Zongte ah kha, khami pawl tla kha ziangti hman an ti thei cuang lo. Ih khami ka vun kan duhnak san cu mipi in khati vek hriamkai pawl kha um uh, um uh hlah, um aw hlah uh ti theinak kha an nei lo a si timi kha mipi in rak thlirtu mipi in seh, CDF Hualngo ram pawl khal in sehla an theih dingah ka duh. Tu thuṭhimnak ah cuti an ti ding ceng asile thuṭhimnak menmen ah Kawtsei ah gate an nei asile Kawtsei mipi in CDF Hualngo ram pawl hitawk ah um nawn hlah uh tin lo dawi hai sehla nan ṭhawn duh kem? An ṭhawn duh lamlam lo ding. Cuti vek kha thu umdan cu si. Si na ṭong lai ka lo hnai hnok hniahhniah ih si ka lo hmaisong zet in run sim peh sak hram awla. Cuti mipi parih an ṭuan hi khuasung cun, Khawthlir khua cu, ziang le khale kan lung a kim lo cu si ko. Asinain cu cing ih in tuah cing hin tuiṭum si lo. A rei thlang ih em ruangah media ah hin, kan rel ve ding a si e, tiin khua mipi pawl thawn lungkimnak in hiang hi ka ron tuah venak a si. A san cu a hlanah ni hnih khat in phih men khalah kan va hnai hnok cuang lo si. Cuti in tuah cing khalin a dik ciah cun Khawthlir khua hin kan tuah thei ve kan duh asile, kan sual ve duh asile. Khawthlir khua in kan phit ding phunte le thingcang le siallam ti pawl, saek ti pawl, ti cirh zin ih an feh lo hnuhnu cu khuitawk hman fehnak lamzin an nei lo pi. Kan tuah duh ve asile. Maw? Cutin a hriamkai le hriamkai an in er ih maithlawp, maithlawp lawng lamzin kan on ding asile. Lianhna ah CNDF gate a um, Ticir ah CNO thlawptu an si. Lianhna khalah CNO thlawptu, CNO camp a um bawk. Tibual ah a um, Khawthlir ah a um, kan phit asile a lak ih khua pawl khuitawk ah so ei in hawl ding, khuitawk ah so lamzin an feh ding, an bazar ding. Asinain kannih cu Khawthlir khua tu le fa, ramleng le ramsung ih a umtu pawl ih theih ding ih ka duhmi cu tu tiangin a khuasung um le a ramleng ih umtu pawl khal cun mit ai ah mit, ha ai ah ha ti cu tu tiangah kan biak Pathian hmaiah kan ti hrih lo cu a si hi. Kan duh ahcun kan ti ve thei si. Asinain tu tiangah cun mit ai ah mit, ha ai ah ha, Khawthlir ramsung um le ramleng ih um pawl, a khuasung ih ceng pawl khal sisehla, tu tiangah cun kan biak Pathian hmaiah mit ai ah mit, ha ai ah ha ti cu kan ti thei hrih lo cu si hi. Aw, a va ṭha ve aw. Khatite nan feh kha Pathian khal in a lo hminsinsak tengteng ding ho kho. Mah lawngte ka rel duhmi cu minung cu tawp cin kan nei, tuar thei lo cin tla kan nei. Mi pakhat hi tharum ih ka neh ai ih tlawmnak ih ka neh hin rei a daih deuh. Mi hi thinheng ih ka lungrualpi ai in zaidam tak le pawl ngaih tak ih ka lungrualpi ah hin ka parah thinlung ṭha an pu deuh ti thinlung kan pu men. Mah lawngte kan tuar thei lo cin ah kan UCR president ih ṭongkam von sang deuh sala. CNO, CNDF cu pa bik a si vekin a tuar a ṭul ih, a fate hrangah a retheih lawk tla a ṭul ih, kan rethei lawk ding, kan tuar hrih ding ih, fate cu kan zilh ding ih, an hnenah thu kan rel ding ih, nun tla kan sim lawk ding ih. Asinain kan sim thei nawn lo tawk le kan tuar thei lo tawk ahcun vuak hun le cang hun cu minung tete khawvel a si vekin a um ve le tla si thei ti cu a kiangkap khua vel le, ramsung ramleng um pawl khal in in rak theihsak awla kan duh a si. Cun kan in sup thei lo ih kan khua ih kan phit a rak si khale rak ngai hman aw, rak sinsiah hman aw. Zofa Zonal khiang pawl khin gate ih puan tamtu le buainak rong tuahtu ding le media ih complain hmaisatu ding le a phunciartu tu ding cu anmah an rong si hngal ding. Kannih Khawthlir khua ti vek pawl in Rihkhawdar gate, Ṭiau gate, Rih gate tiin media ah kan soisel in kan au dah lo pi. Thubuai neih thu khal kan va puang dah lo pi. Cucu kan dinhmun a si. HPO lam hruaitu pawl khal in hi nan thil tuah hi cu an tuahmi hi cu an ngaihtuah sual ah ka ngai i, minung kan si i ṭha takin in biak thei i, civil mi le civil mi in hua ding kan um lo i, siatni ṭhatni ah in tlawhpawh ton, a thlum a al khal ei tlang, hna khal ṭuan tlang, ziangkim ti tlang, khaw it le hnen kan si vekin ngaihtuah ciangin tu an thil tuahmi hi cu a rang thei pit tawp i thu rel tlang i bansan ding khalin online par i si khalin ka ngen ngoih ngoih duh a si. Cu Mizo ṭongin ka soi tawng a, tuna Khawthlir khua ni 11 lai ṭio bazar thei lo a, kalkawng min pinna ah hianin HPO lampang ho in in thil tih hi thil ṭha a nih loh zia in ngaihtuah chuakin thu ṭha soi dunin hei hi cu titawp turin online cungah ram chung le ram pawn a om zongzong Zofate pawh ni se, min lo hriatpui ula, hei hi cu an nangmahni HPO ho pawh in in tihsualna ah keimahni veng chauh min breakna cungah hianin thu soi ho in titawp turin a khaw hmingin khaw hotu kan nihna nen ka ngen ngoih ngoih duh che ni. Cuta in ti thei lo le in hnungtolh thei lo a nih chuan keini soi theih chu om lo. Keini chu civil mi chungah le mahni ṭhenawmte chungah le khua chungah le chi le kuang hnam bil zawngin min hawnsak thei lo a nih pawn kan kal chuang lo ang Khawthlir khua hi chu. Amah erawh chu mipui sipai Falam District ah hriamkai an lo awm ve tak si ah chuan kan thlawp te chu a lo inang lo mai thei. Mahse, kan thlawp inang lo pawh ni se, kan tum, kan do hi chu hmun khat reng a la ni tho avangin nangmahni pawhin kan chunga in rilru put hi hetianga rilru pu tawh lo turin ka rawn ngen ngawih ngawih duh che ni, ti kha media ah ka rawn ngen duh che ni. A chhan chu phone call in kan inbiak theih loh avang leh a bakah nangmahni nena intlawhpawhna taktak nei thei tur pawhin kawng min pin tlat avangin online chung aṭangin hei hi chu ka rawn ngen ngawih ngawih duh che ni, ti kha ka rawn hriattir duh che ni. Khami na simmi ṭha nasa. Media hi kan thupi tuk lawmam i khatlam khatlam ihsin ngaitu an um ringring. Media cu a te sia maw, a tum a sia maw, mipi hin zohtu an um ringring tikah thudik lo le thuphuahcop men kan tisuah ding hi a poi tuk, kan ralrin a ṭul tuk. A hleice in hnam hrin hnam thawn pehparmi tla hi cu big issue, ṭihnung zetmi a si ruangah kan ralrin hleice zet a ṭul. Cumi hi media hi kan thupi tuk i khat le khat huatawkna a suah awkter ding tla hi a poi lituk i kan ralrin ngaingai a ṭul a si. Curuangah aw, khami zawnte ah khan. Aw, aw, aw. Thusun, aw, ka rawn rel ve ke khami zawnte ah khan. Aw, aw, si. Aw. Hi nan poimawh zia cu kan tehkhin lo thei lo i tuiṭum Falam Myone le Hualngo area khuatin buainak thu, khuakhat le khuakhat buainak thu le hriamkai le hriamkai buainak thu khalah Zofa Zonal hi kan tehkhin lo thei lo a si. Cucu ka rel duhsan cu tu Khawthlir khua le Ṭiau, Rih, Phunte, Thingcang, Saek, Siallam, Conghoih, Hmawngkawn, Khuapisip, Doihkhel ti pawl khal hi a dik ciah cun kan in hua lo. Zofa Zonal ai tu ka salmi khua ah khan sungkhat ka ngah sawn. Zofa Zonal ai in in lainatu khal ka nei tam sawn ding. Cuvek ciah in kei khal in ka duhdawtmi khua a sung ih ceng mipi hi a khua tein ka duhdawt thluh ka ti lo. Ka duhdawtmi minung le ka ngainatmi minung le ka sungkhat umnak khua lawnglawng an si. Cucu kan Zofa Zonal ih thupuan. Khawthlir khua cu an khawṭhen um ho zongzong Khawthlir khua cungah an lungawi lo a, rawng chung ti lah hi a uar zek ih an rawng chungah um mipui te ho lungawi lo cu HPO CDF Hualngoram cuan a ngoihpui dawn lo a, a ti. Anih Kawlphai vutbuak ihsi ral hong tlan hin hi Rih le Khami zawn kha amah in Mizo ṭong in a sim ih Mizo ṭong in run sim ve awla ṭha ke maw? Aw, anih Kawlphai vutbuak khua um thingtlang ah ral run tlan ve mei hian in Ṭiau, Rih, Phunte, Thingcang, Saek, Siallam, Doihkhel, Conghoih mi zongzong hi kei ai in chungkua nei tlem zawk. Khawthlir khua chungah ceng zongzong ai in chungkua nei tlem zawk. Ani ral run tlan ve poisat nei lo cuan in khawkhat le khawkhat, ci le ci, hnam le hnam, hriamkai le hriamkai, in hmu thiam lo tur le in ep zawng turin media ah dawt soi in duhduh in a tlang au a, hei hi bansan rawh se. A bansan lo a nih cuan a tan a poi zawk ang. A chan cu engvang nge? Ani in a pianmurna pawh a ni lo. A seilenna district pawh a ni lo. Kawlphai aṭanga ral tlan ve mei hian in keini Falam district le Hualngo area ram chunga um ho, khawkhat le khawkhat, hnam le hnam, ci le ci in haw tura mong min holhtu le ṭongkam pakhat le pakhat in ti thiam lo tur le pakhat le pakhat, khawkhat le khawkhat in haw tura media a mi fihporhtu le mi holhtu hi kan district chungah pawh um tawh suh se. Hetiang a dawt soi lo a ei zong thiam lo nih cuan eng nge ei zon thiam lo? A kut le ke pawh la kim, amah pawh a naupang a hrisel lituk tia en mei hian a hrisel ti hriat. A dawt soi thei aṭangin mi hrisel cu ni, a ṭong cak si. Hna thawk ve mei rawh se, keini pawh kan thawh chhuah lawm kan ei. Eng nge hetiang a media a mipui fihporh a, khawkhat le khawkhat, ci le ci, hnam le hnam tibuai zawng tura hmun dang aṭanga mahni seilen lohna rama duhtawk a, a pangang ron tal ve chiam hi a in ngaihtuah chuan in tisual an ti ngawt ang. Mahse, he pa hi a thawnthu hi mi pawh a chhui theih chuan ani pawh an chhui thei ve ti hi hriat tur a nia. A thawnthu kan chhuina ah pawh a sikul kalpui ho pawh kan veng ah an awm. He Zofa Zonal hi maw? A zan mumang pawh hi thutak ang chiah a soi thei an ti, he pa hi. Chutiang a vak rawlai mei mei, pumpui hnawhpuar nan khua le khua in that mang vek pawh ni se poi tihna nei lo, pakhat le pakhat lo insual pawh ni se, lo intithiam lo pawh ni se, poi tihna nei lo, a pumpuar theihna nih chuan in poi tihna nei miah lo a, hetiang a media au kual au kual hi a sim loh chuan in a tan a poi zawk ang. Tunlai kan fing tawh, Thingchang le Khawthlir te in huat, in haw turin min ti rawh se, kan in haw hlen dawn chuang lo. Chhungkua kan nei vek. Rih le Khawthlir pawh in haw hlen turin min ti rawh se, kan in haw hlen dawn chuang lo. A chhan chu Rih khawhlui pawh ni se, kan in haw hlen dawn chuang lo. Thing le mau pawh ei dun kan ni. Rampar pawh tlan dun kan ni. Kan in haw hlen dawn chuang lo a ni vang hian. Nakinah a mai thlon palh ange, mai par thlon palh ange, a ni kha maw? Mahse, han khing viau dawn ni la, ka ngaihtuah, he pa hi a thluak te hi a pumpui ah awm daih te ni lo maw te ka tia. A mawl dan em em te hi a thluak te pumpui ah awm daih te nih ka ring zawk mahmah. Han khin chon viau tur chuanin a khingtute hi khawvel media leh mipui zawkte hian mi â â te min ngai palh ang tihte hi hlauhawm zawk a. Han khin chon viau chu a tlakin ka hre lo a, mahse han khing chon loh, han ngawihpui mei mei tur chuanin dawt thu in eng eng emaw hi a lo ti ve a, a ṭhen lah hianin a mizia leh a chanchin hre lo lah hianin an lo awih ve zel sia. Tlem a zawng chuanin he pa hi chu amah le mah pawh an ngaihtuah fin deuh a ngaiin ka hria. A thil siam a ṭha lo ber ka tih chu tunah interview hmasa pawh khan, ka interview hmasat pawh khan nia, Chawnghoih mi pathum an ko a, Thingchang mi te an ko a, U Chhuangpui te an ko ta, tikhan kawmna nei a. Mi in an kawm a nih chuanin, ni e, thudik kha hriat hmasat tum se, chuan a kawm a nih pawn thu hi belh chiam lo se, chuanin i lehlam lehlamin inremna te hi siam zawk se, ani chu a ṭawngkamah he pa hianin he pa chu haw rawh se, hemi khua hin lehlam khua chu haw rawh se, tih ringawt rilru pu hian an awm a. A zia hi a ṭha lo lutuk. Hei hi khawvel media zawng zawng lo ngaithlatu ten Zofa Zonal tih hi lo hre vek ula, a mizia pawh hria ula, a thusawi pawh lo hrethiam ula, a eng pawh ni se, keimahni Falam ṭawng dik takin sawhsi no thum vel a fun ti zawngin ngai tawp mai sala kan hahdam bik dingah ka hmu, Zofa Zonal hi chu. Si ko. Ziang khale media hi a thupi tuk i, tu i kan sim rero bang khan media pakhat le pakhat i ruangah hin huatawknak tiang khal thleng thei a si i, a hriamkai hi cu a zovek media kan si ah mailam ṭanbul cu kan nei thluh cio. Leilung tlun media pi cang tumpipi CNN ti vek le Fox News ti vek a phunphun khal an bias thluh, ṭanlam nei lo zohman an um lo leilung tlun media ah. Cuvekin kannih Chin media khal kan si le mah le ṭanlam kan nei thluh cio ko. Cumi zawn ah ṭanlam kan neihmi cu thuhran va si aw sehla, a miphun zawng i huatawknak, a hrin le hnam zawng i huatawknak, a khua zawng i huatawknak, himi te suah awk ter ding hi cu a poi zet i kan ralrin thiam zet a ṭul. Himi hi si keimah rori khal ka ralrin zetmi cu, voi tampi ah kei tla in puhsiatnak a um, Hakha Thantlang huatnak thu lawnglawng na rel in ti, voi khat hman le ka rel dah si lo i, Hakha Thantlang cu ziangah so ka huat ding, ka huatnak ding san khal a um lo. Tui ti men sehla Falam peng sung i Hualngo unau khal si, huatnak ding san ka nei lo. Ka pa rori khal Hualngo tlangtluan ah pastor kum reipi ṭuan a si. Ka pa i rak tlanlennak, ka pa duhdawt zettu hlir te an si. Ka huatnak ding san khal hi um lo. Amah lawngte thil hi a feh dan hi thil a dik lo, hiti sawn hi si deuh sehla ti kan relmi le kan phuan sawnmi pawl kha an si timi kha ka run rel duhmi si. Khat le khat ah, khuakhat le khuakhat, hrin le hnam zawng i huatawknak suahter zawng i media kan cangvaih lo ding hi a thupi tuk timi kha tu i kan hotu i in run simmi parah ka run bet duh si. In run simmi pawl ṭha ka ti nasa, a lungawi um zet. Sim duh bet na nei maw? Falam ṭawng in ka run rel ding i. Awle, awle, aw. Ṭiau le Rih bazar thei lo dih i in tuahnak san hi si. Poi kan ti khop mai i harsatnak tla khua in kan tong nasa i dam lo siava tla kan ton khale feh ngam lo i kan um tikah a harsa khop mai i himi thu ah si. Pu Puite tla in a rak ṭong zo i an thutluknak ah HPO pawl in Khawthlir i CNO, CNDF ralkap pawl nan tlun kirter thluh le nan dawi tlan thluh hnu lawng le zin kan lo on ding in ti tikah hitihin ruahnak tla kan nei i, ziang le khale Pu Puite tla an rak ṭong i kanmah Hualngo area sungah hriamkai dang i in hnaihnok le in rong naih in cim buai a si le Zawiming hman kan hngak lo ding, kan nam cih mai ding in ti i ziang le khale tunah cun Khawthlir khua an um i an kaihkuah ban rori ah an um tikah online rori ah a video khal in save i um i suah kir leh ding khal a um i rewind kir leh ding khal a um i ngaithlak ding khal a um vekin amai ṭawngṭainak, ka ṭawngṭainak a ti i amah tla in, "Ro nam cih mei hai sehla, ro dawi suak thluh hai sehla, Khawthlir khua cu zin on mei hai sehla," ti kha a beisei um khawp mai i, kannih mipi in le kan dawi suak ngam si lo i, dawi suah theinak power khal kan nei cuang lo i, kan dawi suak thei bok lo i, an kaihkuah ban rori ah tun an rong um i, anmah naivai rori ah zawiming saw an hngah, zawiming hman hngak, kan hngak lo ding, kan nam cih mei ding, a ti i, rong nam cih mei hai sehla ti kha ka rel duh i, cun pakhat ah malteng ka ron rel ding, Zofa Journal ti vek pawl khal siseh, media dang khal siseh, HPO lam khal sisehla, media i an ṭongkam vek le an nuncan vek le an thurel vek cia in nung hai sehla, Falam myone sungah hin buainak ding pakhat hman a um lo ti hi ka rel duh bok a si. Cucu ka rel duh a si. Hi tawk in komnak i mimal in soisel ciamco ti vek tla a ṭha lo i, lungkim lonak thu le thinheng thu tawng pahran ciamco tla mipi hrangah ngai a har thei i, mah lawngte Zofa Journal bik kha cu hnam khat le hnam khat, ci le ci, khua le khua, par rak in tlan ton le siat ni ṭhat ni, lungawi ni, ṭah ni rak in ṭahpi, lungawi ni rak in hnihpi, lawm ni i rak in lawmpi tu pawl relationship hmuahhmuah hong tise thluhtu a si ruangah a bik takin Zofa Journal kha amah hminsal tak i ka ron kah duhnak san tak cu a si. Curuangah ziang vek i thu a rel khal a si le, kei Zofa Journal hi a hminsal khal ka paih nawn lo i, hmin tla ka sal paih vak nawn zik lo i, tuihnu ah a cancin rel khal ngai kha ka paih nawn vak lo i, ziang ruangah ti le thungai thu a mal tuk ruangah leimen khua le khua, hnam le hnam, ci le ci in lakah remnak thu tuahtu ai i buainak thu tuahtu a si ruangah ka ngaisang lo hrimhrim i, amah hi cu ruangah ka ngaihtuah rero i, ziang le kha le, mitui ka rel vek Mizo comedian sar si i, ro luah i a fiamthu vek deuh in a thluak te hi a pumpi a um si ke maw tla ka hi ka ti lamlam i, cuti khop in amah lamah tla hin cian lohnak a nei si ke maw? Hiti lawmam i a ruahnak bal le thinlung ṭop a putnak hi a vanduai a si ti zong in ka ngaisak thei i, ngaisak thei khal ka tum i, a ngai khal ngai dingah ka ngai si, hi pa hi cu. Tiin kan thurel kha tawp mei sala, in kom theinak tikcu in pe i, nan hnaṭuan ṭul ding thawn kan khua boruak thu ah siseh, kan thinlung bang thu ah siseh, kannih in ti thei kan nei lo i, media ah hmun dang ram dang i um u le nau, khua le pi, sung le khat, ci le kuang pawl thei ah au suah ve thei dan le thinlung kan lungawi lohnak ṭong suah theinak tikcu caan tla nangmah hmangin kan neih thei ruangah a bik takin a khuahmin khalin na parah lungawi thu kan lo sim duh a si cu. Kan thurel cu tawp hrih kei cu. Awle, awle, siseh law, ka lungawi nasa i, kei khal a hleice zetin ka lungawi. Hiti vekin mipi i kan harsatnak siseh, kan lungawi caan ah seh, hiti vekin nan thinlung sung ummi phuansuah theinak state pakhat lo onsak thei ding dinhmun i ka um hi ka lungawi ngaingai ti kha ka sim bet duh i, si ziangkim ah Pathian zumtu, Pathian biatu kan si i, cu bet hleihlei ah tui kan sim le kan sim rero zo bangin, hua aw thei kan si lo i, mit le hnar tluk i nai aw te hlir kan si ruangah ziangkim kan hmailam kekar vivonak dingah Pathian thukung ron phah in Pathian lamhruainak tla kan ngai caan ding kha ka sawm aw duh si. Aw khati zat kha Ṭio le Rih seh vel kan ti mei ding i, tu Khawthlir khua seh cun a kiangkap pawl an harsatnak an au aw, mipi lam i au aw si. Tui a thoknak lam khalah kan sim zo, an hmunram hi kan theih thluh cio bangin ralkap in internet line pawl tla a phitsak thluh ruangah internet line um lo i hitin hramlak ah feh in interview tuah aw, interview tuah aw ti cu an harsatnak in run ruah mai kha si. Kanmah in a hranpa in live talk kan nei kei, CDF Hualngo ram pawl i siatnak rel aw kan timi si lo i, an harsatnak kha an run rel mai kha si. Tui nan hmuh bang hin an video khal kha an on thei lo, an internet line cak lo ruangah a thawk lam kha video thawn a rung lang nain line a rung siat ih, khatin tu hi video kan run phitnak a si. Khati dinhmun kha an si ruangah nan theihthiam ding tla kha ka beisei zet. Hiti dinhmun rori nan um ih vun ruat hman uhla ka run nolh sal duh ih, khua pakhat kiangkap khua pawl hmuah fehter si, a khua pakhat lawng vun fehter lo, ke ti rak dang ti vek. Cun an bazar ṭheh zomi hnu khirhter sal maw, asilole phurhter siang lo ti vek cu nanmai dinhmun ah kha vun ruat hman uhla, hihi cu a tawpkhawk thlang lo sawm. U le nau, tui a run sim zo bangin u le nau, khuakhat le khuakhat nai aw te, thih le hlauh, ninghan riahsiat ni khal ih cinghri aw awtu, thisen zom aw aw, hi tluk hmunram area khat ih ummi, hiti dinhmun ih an um cu a poi ka ti zet ih, kei tla cu ka riah a sia zet ṭheu. Voi tampi ah hi thu ka ruah le kan Falam peng thu, kan Chin thu ruah le khi ning a hang, khuimaw caan ahcun ai aw ziangah saw Laimi kan rak suah kherkher e ti tiang hman ka ruah caan um, cuti dinhmun si a poi hi ka ti nasa ih, himi rualrual in kanmah media lam khal hin thil hi a si lo zawng ih kan thehdarh ding hi ka phang tuk lawmam. Cumi kha si, tu khal hi tui ka run sim zet leuhleuh bangin kan nolh sal duh ih, a si lo zawng in khatlam te lam mualphoh duh in kan thehdarhmi a si lo. Tuihsun ni tiangah ziangtik hmanah a si lo zawng kan thehdarhmi kha a hranpa in mi kan kom kha um lo. Hi mipi an harsatnak ni hra leng lo khambit an si ruangah an ninghang le ziangso a san ti thei loin, zaangfah tein media ihsi hin kan sim ko pei uh. Kanmah in ka in kan sim, kan sim thei lo. Phone in kan call, kan call thei lo. An hmunah va feh zik sehla in rak khambit si, kan feh thei si lo, tiah an mangbang au aw online ihsin an run pholang menmi hi si. Himi hi mipi lam khal in ṭha tein ngai in in rak theihsak ding kha zaangfah ka lo dil duh ngaingai si. Khazat kha mipi lam au aw kan run tisuah thei sun ci si. In rak thlirtu mipi nan zate parah kan lungawi zet a si.